natag pinya plata mga master. Bit and wit ta. Ikan may Andanao, so mingaw man pauli lang pud may hapit sa cemetery. May sobra. So si Sans ug si Papi na masol dito. Gamit lor wa na mo koy snap. So nag-imo og duha ka hooks pang bit and wit kay wa mo koy snap. So tingnan to masol dere. Pakata. Ko na og snapper ganina. Aburaw karon pud na testingan na to. Bukana na gini ha. Oh, chicken snapper. One spot. Resto good. Yan mga master. One spot ha. One spot snapper mga master. Yan. Yun. Sa malapit lang sila. Siguro nagkuha na ni mga bato dre. Sulod. Pang. Sunod. Tura isa kataga, duha kataga. Sunod.